على لظى أشربنا، فتب علينا توبة تغسل لكل، واستر لنا العورات وآمن الروعات. والأهل والإخوان وسائر الخلان وكل ذي محبة أو جيرة أو صحبة والمسلمين أجمع. آمين ربي فاسمع فضلا وجودا من نال باكتساب منا بالمصطفى الرسول نحظى بكل سول. صلى وسلم ربي عليه عدد الحب وآله وصحبه عدد توصي السب. فالحمد للإله في البدء والتناهي. Alhamdulillah. Ya Allah. الفاتحة إلى حضرة المصطفى رسول الله. أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم. الفاتحة إلى حضرة المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته وأهل بيته الأكرم والتابعين وتابع التابعين والعلماء العاملين والفقهاء والمحدثين والقراء والمفسرين والسادة الصوفية والمحققين وأولياء الكون أجمعين. صاحب الولاية. خصوصا إلى روح الشيخ عبد القادر الجيلاني والشيخ محمد بن عبد الكريم السمان المعدني وإلى روح جدنا الشيخ مولانا محمد رشيد بن عبد الله الشيخ الكشف عن شيخنا وسيدنا العارف بالله محمد سالم بن عبد الله بن الشيخ أبي عبد الله بن الشيخ أبي إدريس بن إلى روح جميع الزمبال الفرائض والأقدار التريم والسهول المقلة والسبيل والوقت ولا معلى ولا خطأ عليه حضرموت. خصوصا إلى معلم كتاب الشيخ أحمد بن حجر العسقلاني والشيخ النووي البنتاني ولجميع مشايخنا ومعلمينا ووالدينا وعلى كل ما نوى به سلفنا الصالح وإلى حضرة النبي وآل بيته الكرام. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Berkati surat Al-Fatihah. Haji Anang Sanan, Haji Arifin, Haji Abdullah. Mudah-mudahan orang yang bantu majelis dimudahkan segala urusannya, sehatkan badannya, dimurahkan rezekinya yang halal. الفاتحة إلى حضرة النبي. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومهم في الدارين آمين. والمقالة الثامنة عن أبي هريرة رضي الله عنه واسمه عبد الرحمن بن صخر أنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: ثلاث منجيات أي مخلصات لصاحبها من العذاب، وثلاث مهلكات أي موقعات لفاعلها في الهلاك، وثلاث درجات أي منازل في الآخرة، وثلاث كفارة لذنوب عاملها. أما المنجيات فخشية الله في السر والعلانية، قدم السر لأن تقوى الله فيه أعلى درجة، والقصد في الفقر والغنى أي التوسط في المعيشة بأن لم يجاوز فيها الحد ورضي بذلك، والعدل في الرضا والغضب بأن يغضب Allah wa yarda li ridahu. Wa amma muhlikat wa syuhun syadidun ay bukhlun syadid, fala yuaddi ma alaihi min haqqillahi ta'ala wa haqqil khalqi. Wa fi riwayah, wa syuhun muta'un ay bukhlun yuti'uhu al-insan. Amma law kana al-bukhlu mawjudan bin nafsi ghairi muta'in, fala yakunu muhlikan, li'annahu min as-sifati al-lazimati lin nafsi. Wa hawan muttaba' bi an yattabi'a ma ya'muruhu bihi hawahu. Wa i'jabul mar'i bi nafsihi ay yanzuru ilaiha bi ainil kamal ma'a nisyani ni'matillahi ta'ala wa ma'al amni min zawaliha. Ila akhirih. Panjang lah. Wal maqalatu saminah, dan nasihat yang kedelapan. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu, daripada sahabat Nabi Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Wasmuhu Abdurrahman bin Sahar. Ngaran Abu Hurairah ini Abdurrahman bin Sahar. Abdurrahman bin Sahar. Ini Abi Hurairah salah satu sahabat Nabi yang mulia. Ya kan, sidin dilahirkan 12 tahun sebelum Rasulullah hijrah ke kota Madinah. Umurnya Abi Hurairah ini sekitar 59 tahun. Dan Abi Hurairah ini salah satu sahabat Nabi yang paling banyak napa hafal hadis dan paling banyak napa meriwayatkan hadis kepada Rasulullah karena gawiannya napa mengaji aja lawan Nabi nih. Nah, sidin mengisahkan dari hadis Nabi nih. Annahu qala, bahwasanya Abi Hurairah berkata, qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, bersabda Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Nah, ini sidin mengisahkan Nabi nih. Jar Nabi napa? Salasun munjiyatun, ada tiga perkara yaitu yang akan menyelamatkan. Tiga perkara akan menyelamatkan. Ay mukhlisatun li sahibiha minal azab, yaitu melepaskan bagi orang yang menggawi tiga perkara ini dari siksaan Allah Ta'ala. Nah, tiga ini amalan selamat, ya kah? Kita biasanya minta doa selamat. Nah, ini dari Nabi langsung. Dari Nabi langsung amalannya. Supaya selamat di dunia wal akhirah. Nah, mudahan kita seberataan selamat lah. Ini tiga amalan sidin. Wa salasun muhlikatun, dan ada tiga perkara akan membinasakan. Ai muqi'atun li fa'iliha fil halak, yaitu menjatuhkan atau napa, menggugurkan bagi, ya, menjatuhkan ya kah, bagi orang melaksanakannya kepada kebinasaan. Nah, ini ada tiga perkara yang akan mencelakakan kepada orang yang menggawinya. Wa salasun darajatun ay manazilun bil akhirah. Tiga perkara akan mengangkat derajatnya di negeri akhirat di indallah. Nah, tiga mengangkat derajat. Wa salasun kafaratun, dan jar Nabi ada tiga perkara yang akan menjadi kifarat li dzunubi amiliha, jar kita bagi dosa-dosa orang yang menggawinya. Nah, ada tiga perkara jar Nabi, amalan untuk menghapusakan dosa-dosa. Nah, jadi seraba tiga nih. Tiga menyelamatkan, tiga membinasakan, tiga mengangkat derajat, tiga napa, menghapus dosa. Napa-napa kemudian dijelaskan Nabi, ammal munjiyatu, adapun tiga perkara yang akan menyelamatkan dari dosa bagi orang yang melaksanakannya. Nah, mudahan kawa kita dah tegawi ini. Pertama jar sidin, fa khasyatullah fis sirri wal alaniyah. Nah, takut lawan Allah Ta'ala baik waktu napa rahasia atau sendirian, wal alaniyah, dan benampak di tengah orang banyak, tetap takutan lawan Allah Ta'ala. Waktu serongon orang kadada melihat, tetap takut lawan Allah Ta'ala. Ini satu. Ya, qaddama sirra lianna taqwallah fihi a'la darajah. Mendahulukan musannif akan yang rahasia, yaitu sendirian khasyahnya, karena takwa kepada Allah Ta'ala di waktu besunyian, orang kada melihat, itu lebih tinggi derajatnya jar sidin. Nah, jadi pesan Nabi untuk selamat dari dosa apa? Takut lawan Allah Ta'ala. Selamat tak? Di dunia selamat, di akhirat selamat. Salah satunya takut lawan Allah Ta'ala. Dasar bujur ya kah? Lau kana indahu khasyah minallah, ya kah? Seandainya manusia nih ada sifat takut lawan Allah Ta'ala, takutan, niscaya inya napa? Kada wani maksiat lawan Allah Ta'ala. Ya lah, karena inya ada sifat takutan lawan Allah Ta'ala. Amunnya takutan lawan makhluk aja, waktu kadada makhluk bisa ta menggawi napa? Maksiat atau kesalahan. Tapi amunnya inya takutnya lawan Allah Ta'ala, kada wani menggawi maksiat. Kenapa? Karena inya takut, apa jar kita, takutan ya kalo disiksa Allah Ta'ala. Karena inya yakin Allah Ta'ala Maha Melihat. Ya lah, apa aja, begawian apa-apa aja, inya merasa dilihati Allah Ta'ala terus. Ibaratnya jar guru tu, napa, kita di kamera urang, handak baapa-apa, merasa napa, di kamera. Ya lah, handak bekantut, kalau pina terbuat di kamera, ya termasuk baunya ke sana. Nah, gitu jua amunnya lawan Allah Ta'ala takutan, kada wani menggawi maksiat napa-napa aja. Karena tadi merasa dilihati Allah Ta'ala terus. Di mana aja tak? Sebujur lah. Misalnya aja kita ya lah melihat ada dompet, isinya duitnya banyak. Ya kah, urang kada melihat. Amunnya takutan lawan manusia, kawa aja ya kalo sembunyiakan di kantong. Tapi amunnya takutan lawan Allah Ta'ala, kada wani maambil. Maambil jua, pingkada nyimpaniakan aja. Dompetnya aja dijulung, duitnya hilang. Ini kada takutan deh lah. Nah, kada wani inya maambil. Amunnya takutan lawan Allah Ta'ala, kada wani mencuntan, kada wani. Padahal kendaraan ada, kunci kendaraannya begantungan di mana, di situ. Nyaman ja handak mambawa bukah tah, cuman takutan lawan Allah Ta'ala, kada jadi maambil ta. Ya, selamat di dunia, selamat ya kah, di akhiratnya selamat jua. Khasyah minallah nih. Maka amunnya orang ada sifat khasyah minallah, ya kah, takutan lawan Allah Ta'ala, maka makhluk Allah Ta'ala takutan lawan inya. Inya bediam ja lewat, timbul bukahan urang. Kenapa jar urang? Iya, ada sidin jar. Nah, ya, karena sidinnya napa? Takutan lawan Allah Ta'ala, kada takutan lawan makhluk. Jadi makhluknya yang bukahan kalau melihat sidin. Kalaunya makhluk tadi menggawi salah, amunnya bagus aja kada takutannya. Kayapa aja sifat takutan? Mengaji dulu ya lah, menuntut ilmu, kayapa sifat Allah Ta'ala, ya kalo. Nah, timbul kena karena kenal lawan Allah Ta'ala, maka ada sifat takut lawan Allah Ta'ala. Ada binian misalnya ya kah, me-SMS-i, "Kak," jar, "maukah kita pacaran?" Oh, ya kah. Inya ingat lawan Allah Ta'ala, ya kah, pacaran itu haram misalnya. Nah, kada wani, "Maaf ding lah," jar, "aku ini takutan lawan Allah Ta'ala. Nah, aku lagi fokus belajar." Nah, kada wani pacaran, ya. Yang takutannya lawan Allah Ta'ala. Padahal ngini seikung mulai lahir, seikung ini ja mambawai pacaran. Ya lah, tapi takutan lawan Allah Ta'ala. Nah, kada wani inya takutan. Tapi rasa penasaran jua, takuni ai. "Bujuran kah, Kak? Bujuran kah, Ding, ikam handak lawan aku?" Membalasi setelah sehari, sakalinya jar adingnya napa, "Maaf, Kak lah, tadi salah kirim," jar. Aduh. Pada ada harapan sudah nih, seikung barang saya salah kirim pulang. Aduh. Tapi amunnya urang khasyah ya lah, salah kirim, kada sebujuran kah kirimannya ya lah, kada wani. Tadi salah kirim ja kisahnya lah. Asa bangga banar sudah hidup. Kisah-kisah lawan kawan, sakalinya salah kirim ja. Aduh. Kada wani takutan tu pang lah. Melihati aurat bebinian, misalnya telihati tah. Kada wani, langsung aja bepajam ta. Karena takutan lawan Allah Ta'ala. Kada yang menutupi mata tapi ranggang. Nah, takutan jua paling tapi malingi pulang. Nah, itu. Nya takutan kada wani lalu tu pang lah. Itu yang dilarang ya lah, amunnya perintah Allah Ta'ala, ada perintah, inya takutan lawan Allah Ta'ala, bahancap tu menggawi. Misalnya bang sudah sampai ya kah, waktu sembahyang sampai, inya takutan lawan Allah Ta'ala, insya Allah sikap tu menggawi. Ya kah, karena perintah Allah Ta'ala. Amunnya inya misalnya kada balum lagi tegawi sembahyang, pasti napa hatinya beganangan. Uma, rasa beganangan banar hati. Kenapa? Karena perintah Allah Ta'ala balum tegawi lagi. Padahal masih aja ada waktunya nih, cuman beganangan hati ta. Makanya kadang ya kalau orang-orang solih garing ya kah, apalagi handak meninggal, sidin ditakuni, "Sudahkah," jar sidin, "waktu juhur masuk balum kah?" Nah, beganangan sembahyang kalau pina balum. Nah, itu waktu garing telah, apalagi sidin waktu sehatnya tah. Enggak menakuni, "Sudahkah jam 12? Sudahkah bang zuhur?" "Oh, balum." Nah, ya kita ya lah. Kadang takuni sidin, "Sudahkah bang asar, balum kah?" Nah, supaya kada ketinggalan sidin. Nah, waktu garing ta. Itu orang-orang yang khasyah minallahnya yang lah tinggi. Nah, tadi napa? Satu, selamat di dunia wal akhirah. Ini takutan lawan Allah Ta'ala. Ya Allah, fis sirri wal alaniyah. Amunnya pejabat, ya kalo lah, ada sifat takutannya lawan makhluk, kada takutan lawan pemimpin, pimpinan misalnya, ada kesempatan korupsi, kada waninya. Iya kah? Takutan, oh, ini harta ampun urang banyak, kalau pina napa maambil ampun urang, takutan lawan Allah Ta'ala yang melihat, padahal kadada yang melihat. Nah, kada waninya ta korupsi. Amunnya kadada sifat ma'rifatullahnya, yang bisa ta napa taambil ampun urang tah. Apalagi misalnya sampai takutan lawan Allah Ta'ala ini sampai napa, sampai tetangis-tangis mengeluarkan banyu mata. Nah, itu bagus lagi. Jar Nabi napa, dua mata yang api neraka kada menggantuk lawan matanya. Pertama napa, amunnya matanya menangis jar kita karena takutan lawan Allah Ta'ala, maka api neraka kada kawa menggantuk ta, amunnya sampai tetangis nih. Walaupun yang keluar dari mata kita itu banyunya sedikit aja, ya kah, kayak kepala lalat aja, ujar Nabi, maka napa, banyu mata yang kena awak kita, nah, awak yang kena banyu mata tadi nangisnya karena takutan lawan Allah Ta'ala, api neraka kada kawa menggantuk ta. Karena nangisnya takutan ya kah lawan Allah Ta'ala. Lain nangis, kenapa nangis jar, bisul pecah. Nah, ya kah, kenapa nangis, mantan isuk kawin jar. Nah, yang isuk minggu nih lain pulang tuh lah. Ini nangisnya karena khasyah nih. Ya Allah. Kemudian di sini Imam Nawawi napa, musannif mendahulukan takutnya lawan Allah Ta'ala itu waktu rahasia, waktu serongon. Karena takwa lawan Allah Ta'ala waktu serongon ini lebih tinggi derajat daripada di tangah orang banyak. Amunnya orang tangah banyak bisa takutan lawan apa? Lawan manusia jua. Amunnya dalam apa, serongon atau rahasia, orang kada tahu, tetap napa, takutan lawan Allah Ta'ala menggawi maksiat. Seperti napa ta, penyakit-penyakit hati. Nah, ini kan ya kalo dosa nih. Nah, kada mau ta inya. Seperti napa, ria. Nah, kita ini ke langgar bisa aja timbul penyakit ria. Nah, ya kalo orang kada tahu nih, rahasia aja. Nah, kita kawa karena takutan lawan Allah Ta'ala, maka turun ke langgar kada karena minta lihat lawan manusia. Ya kah, kawa kita menghilangakan karena takutan lawan Allah Ta'ala. Nah, ini orang kada tahu nih. Atau kita ke langgar ada sifat napa? Ada ujub ya kah, perasa pehebatnya kita. Nah, ya kalau di langgar ini, nah, di hati tah, orang kada tahu, kita aja. Ya kalo perasa kita pehebatnya lawan orang lain. Nah, kada wani jua ta, ujub perasa sorang pehebatnya. Oh, sorang didangari urang bepender ja. Ya kah? Padahal hebat yang mendangari kalau jar guru dari yang bepender. Buktinya, amunnya kadada yang mendangari, kada kawa pang bepender sorangan. Bepender sorangan kegilaan nih jar. Nah, jadi hebat yang mendangari, jar sidin, ya kah, dari yang bepender. Nah, jadi kada wani di hati kita. Karena waktu besunyi, ya kala. Waktu dalam WC, nah, sorangan kadada yang melihat, nah, kada wani ta, ya kah, menggawi yang dilarang Allah Ta'ala nih. Puasa, ya kah? Nah, ini puasa nih kadang orang kada tahu kita puasa bujur kah, kada kah. Amunnya takutan lawan makhluk, kawa aja, ya kah, lawan Allah Ta'ala kada takutan. Misalnya puasa waktu beudu, ya kah, sakan bekumur-kumur, sakalinya saju minum, nah, kada tahu jua urang. Tapi karena kita takutannya lawan Allah Ta'ala, kada wani napa membatalakan puasa. Jadi rahasia di bersembunyi lebih anu di sinilah, lebih tinggi derajatnya. Makanya ulama bahari itu, ya kalo, takutan lawan Allah Ta'ala itu handak sembahyang ja takutannya luar biasa sudah. Ya lah, handak baudu kaya siapa tuh, Habib Ali Zainal Abidin, ya kah? Dilihat urang, kenapa enggak habis baudu muha sidin pucat? Takuni urang, "Wahai Habib, kenapa pian enggak habis baudu muha pian pucat kaya urang garing?" Nah, jar sidin, "Aku ini kada garing, ya kah? Aku ini jadi muha takutan, ya kah, habis baudu karena aku ini handak mahadap Allah Ta'ala sembahyang, ya kah, takutan lawan Allah Ta'ala sidin." Nah, itulah, mudahan kita kawa nih lah. Kawa nih nyambat nyaman ja lah. Khasyah minallah nih. Yang kedua napa? Wal qasdu fil faqri wal ghina, ay at-tawassutu fil ma'isyati bi an lam yujawiz fiha al hadda wa radiya bidzalika. Nah, yang kedua untuk selamat jar Nabi. Wal qasdu fil faqri wal ghina, apa qasd nih? Sederhana lah di dalam kefakiran dan kekayaan. Ay at-tawassutu fil ma'isyah, jar kita hidup pertengahan. Pertengahan di dalam penghidupan. Jar kita napa? Sederhana aja. Sugih banar kada jua, miskin banar kada jua, sedang aja. Jadi bi an lam yujawiz, dengan bahwa tidak melampaui ia pada kekayaan atau kemiskinan akan had batasan. Ya kan, sedang-sedang aja. Khairul umur napa? Ausatuha, pertengahan. Sugih banar kada, miskin banar kada. Ya, nah ini sugih banar kada jar sidin, miskin banar kada jua, sedang aja nih. Ya kah, sugih kada, miskin kada, tapi jar kita, tapi napa? Amunnya hati handak kawa menukar. Nah, itu ja ya kah, sugih banar kada, ya miskin kada, tapi amunnya kepingin kawa. Misalnya napa, handak makan napa? Napa wahini yang larang ta? Amunnya nasi napa? Nasi mandi, ya kah, nasi biryani, nah kawa nukar, ya kala. Sugih kada tapi kawa nukar. Handak kendaraan kawa nukar. Handak misalnya kepingin motor kawa nukar pulang. Nah, ya kala. Hati nukar pesawat kawa, ya kala. Itu sugih am sudah, ya kala. Pokoknya napa yang kita kehendaki kawa. Nah, itu sudah, ya kala. Tapi mungkin amunnya jadi Allah Ta'ala kada menyugihkan kita, mungkin ya kala hikmahnya nih. Amunnya sugih jar sidin kena ini kada mau lagi turun ke sekolahan. Ya kala, kada kawa lagi sembahyang berjamaah. Kenapa? Karena sugih, sibuk jar kita, banyak urusan. Sumat-sumat ada yang nelpon, sumat-sumat napa rapat, sumat-sumat meeting kan, apa meeting kah? Nah, ya kala, kesibukan jadi kada kawa lagi kena. Jadi sedang-sedang aja sidin. Handak nukar napa kawa, ya kah? Nah, handak nukar apa, nasi samin kawa, ya kah? Ada duitnya. Handak nukar gogodoh, ada duitnya, ya kala. Nah, itu aja dah. Apa hati handak, ada duitnya. Yang penting kita dengan keadaan kayak apapun ya kah, sugih misalnya alhamdulillah, misalnya kada sugih jua ya apa, alhamdulillah jua lah ya kah. Pokoknya sugih atau kada, yang penting napa, menuntut ilmu kada ketinggalan ya, hadir majelis ilmu kada ketinggalan, habis napa, sembahyang kada ketinggalan, apalagi kalau pulang sembahyang berjamaah kada ketinggalan. Nah, ya am sudah tak. Kemudian jadi napa? Wa radiya bidzalika, dan ridha dengan yang demikian itu. Nah, jar Nabi, ya kah, misalnya napa sugih, nyatai ridha banar ya kalo. Amunnya miskin dengan keadaannya nih, ridha aja. Ya kah, ujar guru, arti ridha itu napa? Muntung berdiam, hati dingin aja. Ya kah, muntung kada gurunum-gurunum, ya kah, misalnya kada berduit, artinya napa? Tenang aja, jar kita enjoy aja ya kah. Nah, ridha sidin. Amun di muntung aja, aku ridha aja jar, tapi hati panas ya. Nah, menyumpah-nyumpah, bangsat Allah Ta'ala jar misalnya, ya Allah, unda miskin misalnya. Kada boleh am lah. Kemudian yang ketiga, wal adlu fir ridha wal ghadab. Nah, wal adl, ya kita pertengahan. Wal adl, adil lah di dalam ridha dan marahnya pulang. Maksudnya apa? Bi an yaghdaba Allah wa yarda li ridahu. Yaitu inya napa? Marah karena Allah Ta'ala dan ridha karena Allah Ta'ala ridha lawan sesuatu itu. Karena kita manusia ini ya kalo ada kena timbul napa, ada sifat marahnya ya kah, ada kada sarikannya ya kah. Nah, tapi jar sidin marahnya ini karena Allah Ta'ala, bukan karena hawa nafsu nih. Nah, ini jar sidin. Inya jadi apa, ujar Imam Syafi'i ya kah, amunnya orang tah kadada lalu sifat marahnya itu jar sidin sama lawan himar ya kah, sama lawan binatang jar sidin. Jadi marahnya ini karena Allah Ta'ala ya kah, karena Allah Ta'ala sarikannya nih. Karena Allah Ta'ala murka, maka kita napa? Marah jua, sarik jua. Misalnya napa jar Nabi, amunnya ada melihat kemungkaran, ya kah, maka dia marah, sarikan karena Allah Ta'ala. Makanya kita disuruh ya kah, amunnya ada melihat kemaksiatan, amun kemungkaran, napa? Jaka kawa maampihinya lawan apa? Lawan tangan. Amunnya jagau, eh, ampihan. Ya kah? Amunnya kada mau ampihan, unda aja ampih. Lawan tangan misalnya ya lah, ini buhan polisi maanuinya. Amunnya kada kawa lawan tangan, ganal urang pegalangan lawan muntung barang. Eh, ampihan kah, kada kah? Ya kah? Nah. Nya kada mau ampihan, sudah ai ya lah. Ini amunnya kawa lawan muntung, amunnya kada kawa jar Nabi napa, lawan hati sekurang-kurangnya. Karena lawan hati ini napa, adhaful iman ya kalo, paling lemah iman seseorang. Ada kemaksiatan, nah, barang kita apang lawan tangan kada kawa jua kita, dipukuli urang kena lawan muntung. Kalau pina napa ya kah? Nah, barang lawan hati amunnya ada melihat. Jangan kita himung ya kah? Himung ada kemaksiatan. Oh, alhamdulillah jar. Parak rumahku ada pelacuran wahini jar. Nah, jadi nyaman jua kena nyebelah sumat-sumat jar. Ini himung ngarannya lah. Nah, sekurang-kurangnya hati lah kada katuju. Ada ini. Kemudian apa? Wa yarda li ridahu, dan inya ridha kalaunya Allah Ta'ala ridha. Ya kah, inya senang lawan gawian ngitu. Kenapa? Karena Allah Ta'ala ridha jua. Ada misalnya napa, urang sembahyang berjamaah. Nah, ya kah? Kita misalnya masih ada uzur maharagu anak lagi, ya kah? Nah, himunglah hati kita karena orang sembahyang berjamaah ini napa, bagus misalnya ya kalo. Nah, atau urang kawa misalnya hadir majelis ilmu, amunnya kita kada kawa, barang himung ya kalo. Nah, jar Nabi. Makanya jar Nabi napa jar? Kun aliman au muta'alliman au mustami'an au muhibban, jar Nabi. Nah, jadi kita mengaji ini karena Allah Ta'ala, apa, karena Nabi menyuruh, kun aliman, jar Nabi. Jadilah kalian itu menjadi orang alim. Nah, jadi kita mengaji ini karena mehimungi hati Nabi. Ya kah, supaya jadi alim, tahu lawan ilmu. Nah, ini kun aliman jar Nabi. Amun kada kawa jadi orang alim, au muta'alliman, atau menjadi orang yang belajar. Ya kah? Apang bawa mahapal kada sing hapalan. Ya, nah, kada kawa jadi orang alim atau menjadi pelajar. Nah, menuntut ilmu. Ya lah, au mustami'an jar sidin, amunnya kada kawa jua belajar pakai kitab, au mustami'an barang umpat napa mendangari. Ya lah, jar Nabi bededangar. Barang aja kada bekitab. Amunnya kada kawa jua mendangari, misalnya sibuk, misalnya ya kah, maharagu orang garing atau napa, au muhibban. Nah, sekurang-kurangnya himung. Ya kah, hati kita himung, alhamdulillah, misalnya di kampung kita ada pembacaan ilmu agama, ya kah? Nah, hati himung, alhamdulillah aja. Ya kah? Nah, itu barang himung. Wala takun al-khamisah jar Nabi, ya lah, jangan kalian menjadi orang yang kelima. Yaitu kada katuju. Alim kada, belajar kada, mendangari kada, cinta kada, malah sarikan. Ya kada bah jar. Ini pengajian bisukan tiap hari. Kena debom ja. Sarikan. Nah, jangan jar Nabi. Jadi napa tadi? Ridho karena Allah Ta'ala, ridho jua. Kemudian pulang habislah tiga yang menyelamatkan. Pertama, takut lawan Allah Ta'ala waktu serongon atau tangah orang banyak. Dan apa, hidup sederhana aja, ya kah? Kemudian tadi apa, ada sarik karena Allah Ta'ala dan ridho karena Allah Ta'ala. Kemudian wa ammal muhlikatu, dan ada beberapa yang membinasakan lawan orang yang menggawinya. Pertama napa? Fasyuhun syadid. Nah, ini orang yang aja kita bakhil yang bersangatan, ai bukhlun syadid. Nah, orangnya apik banar aja kita. Fala yuaddi ma alaihi min haqqillahi ta'ala wa haqqil khalqi. Inya kada menunaikan akan sesuatu yang kewajiban atasnya, baik daripada hak Allah Ta'ala ataupun hak kepada makhluk Allah Ta'ala. Ini orang bakhil banar jar sidin. Jangan nih, binasa nih. Misalnya napa ta, ada hartanya dengan hubungan kepada hak Allah Ta'ala, misalnya napa, zakat. Inya bausaha, misalnya ya kala, setahun sudah sampai haulnya, nisabnya sampai. Nah, ini kan ada hak Allah Ta'ala nih. Ya kala, yaitu napa? Mengeluarkan zakat. Nah, kada mau. Ya kah? Nah, ini bakhil nih. Wa haqqil khalqi, dan hak kepada makhluk jua. Misalnya kita misalnya sugih, ya kah? Nah, ada orang fakir miskin. Nah, jangan apik jar sidin. Kalau pina ada keluarga kita yang belum makan, nah, ya lah. Atau tetangga. Nah, ini kewajiban orang-orang yang sugih. Ini bakhil yang belimpatan, ya kah? Nah, belimpatan ini kada baik jar sidin. Al-bakhil, ya kah? Orang yang bakhil itu napa? Dibenci Allah Ta'ala. Walau kana aliman, walaupun orangnya alim tapi apik jana. Ini apik yang bersangatan, ya kah? Nah, ini kada boleh. Saking apiknya napa? Koler banar makan napa? Nukar yang nyaman-nyaman. Saking apiknya duit ada ja. Ya kah? Sekalinya ditukar napa? Iwak karing. Iwak karing, ya kah? Misalnya handak makan iwak karing dirandam di banyu. Yang penting ada rasa masin-masinnya. Ya kah, ngitu dikuahakan. Duit ada ja, imbah itu gantung pulang iwak karing tadi. Kena makan tengah hari ngitu pulang culupakan. Saking apiknya nih. Ya kan lumayan, ya kala, seminggu kada nukar iwak. Iwak karing tadi jadi culup-culup. Saking apiknya nih. Ya Allah, maksudnya sidin apa? Wa fi riwayah, dan dari riwayat yang lain apa? Fasyuhun muta. Nah, bakhil yang ai bukhlun yuti'uhu al insan. Bakhil apik yang menurutakan akan apik tadi oleh manusia. Ada sifat apik diturutakan. Nah, itu yang kada baik jar Nabi. Misalnya ada sumbangan, ya kah? Nah, ya kah? Minta sumbangan jar. Oh, maaf lah jar. Kada ada bisi duit pecah. Nyata ai duit kada nang pecahnya, ya kala. Lalu aja, ada celengan, celengi, ya kalo. Ini kelimpatan lah. Ada jua misalnya membantu jua, membari 500 rupiah aja. Ya kah? Itu dikit banar 500 rupiah. Itu kan baangsu soalnya. 500 angsu aja berapa? 475 rupiah aja. Angsu pulang. Ya Allah. Maka minta umumakan pulang di langgar. Ya, tangah urang banyak umumakan jar. Siapa nyumbang si bulan 500 rupiah, baangsu aja pulang. Aduh. Amma law kana al-bukhlu mawjudan fin nafsi, tapi ghairi muta', fala yakunu muhlikan, li'annahu minas sifati al-lazimati lin nafsi. Nah, seandainya ada jua sifat bakhil, ya kah, maujud di kita, ada pada diri seseorang, tapi kada diturutakannya. Ya kah? Fala yakunu muhlikan, maka tidak ada orang itu binasa. Ada sifat bakhil, tapi kada diturutakan. Kenapa jar? Li'annahu minas sifati al-lazimati lin nafsi. Karena sifat bakhil itu termasuk daripada sifat-sifat kelaziman bagi diri seseorang. Jadi seberataan orang itu ada punya sifat bakhil, ada sifat apik, tapi ada yang diturutakan, ada yang kada apiknya tadi. Ya kan? Nah, amunnya kada diturutakan jar sidin, nah itu baik aja. Misalnya ada uma kalau banar aja bari, paksa ya kah, bari julung. Nah. Nah, ini disuruh kita pertama napa? Pemurah. Nah, ya kah, semampunya. Ya kah, kada kawa pang disamakan orang, orang menyumbang semiliar, kita kada kawa semiliar ya kalo. Cagar beutang pulang ya lah, nya beutang apa sampai semiliar. Jadi semampunya, kawanya berapa ya kah. Nah, maka amunnya pemurah ya kah, bersedekah, kalaunya napa, sedekah ini secara zahirnya berkurang pang duitnya ya kalo. Misalnya dibari, misal aja 50.000, nah itu secara zahir berkurang pang, tapi secara hakikatnya kena bertambah tak. Ya kah, bertambah kena, tapi dengan cara apakah kena Allah Ta'ala menggantinya tah? Lewat lain kah kena? Bari orang misal 100.000, kena ada tak lewat napakah ya kah? Timbul ada mengetok ke rumah, nah jar si bulan berkirim berapa, sejuta, nah ya dibuka misalnya macam-macam, timbul atau apa usahanya kah tenyaman ja kita karena napa, bersedekah nih. Ini jangan apik jadilah. Nah, amunnya kada diturutakan bagus saja. Ya kan, ya, ada bekisah siapa, Habib Segaf, Habib Segaf Baharun Bangil. Dulu aja sidin aku lagi halus, amunnya napa, abah sidin Habib Hasan misalnya handak mencari dana. Sidin handak mencari dana untuk keperluan pondok, berapa misalnya banyak, maka abah sidin membawai sidin apa, meunjun. Ya, dibawai sidin, kita meunjunan jam malam ini jar. Ya, meunjun. Ya kah? Sekali meunjun ni kada besangu unjun kada, umpan kada, cuman bejalan-jalan tengah malam, bejalan keliling-keliling, beapa? Amunnya ada urang, ya kah, dibari sidin. Nah, besedekah. Ya kah, besedekah, membari lawan si bulan, membari lawan si bulan. Nah, itu meunjun ja. Ya kah, meunjun supaya kena isuk mematuknya ganal lagi, ya kah, dapat duitnya tah. Jadi meunjun dulu malam. Nah, bebari si bulan, ada urang misalnya di jalanan dibari berapa sikung, 500.000, ya kah, atau sikung sejuta, ya kah. Nah, meunjun dulu. Itu aja sidin, amunnya napa handak mencari tambahan anunya nih untuk pembangunan pondok sidin. Meunjun dulu malam supaya ada kena Allah Ta'ala mengganti. Nya amunnya dibariakan bebanyak lah. Nah, ujar bebanyak nih. Tambah sedekah, tambah bebanyak. Kemudian apa lagi? Wa hawa muttaba. Nah, Dan hawa nafsu yang diikutakan. Nah, ini membinasakan jua. Ai bi an yatba'a ma ya'muruhu bihi hawahu. Dengan bahwa mengikutkan akan sesuatu yang memerintahkan akan dia, dengan dia oleh hawa nafsunya, menurutakan hawa nafsu. Nah, ini jangan jar sidin. Kemudian yang terakhir apa? Wa i'jabul mar'i bi nafsih. Nah, ai nadhruhu ilaiha bi ainil kamal, memandangnya seseorang kepada dirinya sorangan dengan pandangan sempurna, merasa inya pehebatnya. Ma'a nisyani nikmatillahi ta'ala, beserta lupa lawan nikmat Allah Ta'ala. Nah, ini jar kita ujub, perasa pehebatnya. Iya tadi ya lah, misalnya kita di langgar ngini perasa sorong pehebatnya. Ya kah, kada ingat lagi. Napa? Misalnya kita ada bisi ilmu, ilmu ini ampun siapa, ya kah? Nah, nikmat Allah Ta'ala jua nih. Nah, merasa pehebatnya. Wa ma'al amni min zawaliha, beserta inya merasa aman daripada hilangnya itu nikmat. Ya kah? Nah, ini ujub dalam hati nih, merasa sorong pehebatnya dari orang lain. Tapi napa? Kada ingat lawan nikmat Allah Ta'ala dan kada ingat napa, bahwasanya nikmat ini bisa hilang. Iya kah? Nah, misalnya sugih, sikap aja tak Allah Ta'ala menghilangakan kesugihan tadi dengan caranya masing-masing. Iya kalo? Misalnya napa, datang musibah banjir kah, kebakaran kah, habis misalnya, nauzubillah, nah hilang. Nah, jangan kita merasa aman jar sidin dari bisa hilangnya nikmat tadi. Nah, misalnya kita bisi ilmu, nah jangan sombong tak. Ya lah, jangan merasa pehebatnya karena kita napa bisi ilmu atau kita di sekolahan pemintarnya. Mau buhan ikam ni bungul berataan di kelas, ya kan, dapat 5, unda dapat 10 berataan. Nah, jangan sombong. Kenapa jar sidin? Karena kepintaran tadi atau ilmu yang ada lawan kita itu kada aman bisa hilang. Napa tak? Sedikit aja Allah Ta'ala setel jar kita di kepala kita, di otak kita, datangkan Allah Ta'ala penyakit stroke, ya kan, kena di kepala. Nah, kada tapi kawa lagi tak. Ya kalo, bisa hilang tah hafalan, ingatan. Nah, sedikit aja Allah Ta'ala menyetel tah. Jadi jangan merasa hebat ya kah, atau alim kah, atau bungas kah. Oh, di langgar ni unda pembungasnya jar. Ya kah? Nah, misalnya nih. Nah, jangan. Ya kah? Karena bungas tadi sifatnya hilang. Datangakan Allah Ta'ala napa? Napa itu? Penyakit napa? Cacar kah? Nah, cacar hirang-hirang. Nah, kada bungas lagi ya. Atau napa? Jerawat misalnya, tapi jerawatnya kaya napa? Gana-gana misalnya, kaya batu. Nah, gana-gana bigi-bigi. Ah, kada bagus lagi. Jadi bisa hilang lah nikmat tadi. Tapi amunnya jerawat halus-halus aja, bagus aja kalo lah. Mbah kaya langit aja bebintang, ya lah, bagus. Langit bebintang bagus, nah kaya itu jua. Amunnya bejerawat sedikit aja. Ada bintangnya nih. Nah, jadi ujub jangan jar sidin lah. Nah, ini perasa hebat tadi. Atau misalnya kita malam tadi kawa sembahyang napa, tahajud. Nah, tengah malam urang guringan. Unda pang di kampung ini nyandang bala. Nyaka unda keluar kampung ini binasa sekampungan, ya kah? Nah, jangan. Karena napa? Kita misalnya kawa tahajud, ditolongi siapa ta? Kawa bangun Allah Ta'ala jua, ya kah? Lawan tahajudnya kada tiap malam jua, ya kah? Karena ada siaran bola, ya kah? Siaran langsung aja bangun. Jangan merasa ini kita, jar sidin. Kemudian wa amma darajatu fa ifsa'u assalam. Nah, wallahu a'lam. Mudah-mudahan kita dapat taufik hidayah nih, kawa taamalakan. Jam, nah, 8, alhamdulillah. Mungkin singkin lah. Mudah-mudahan berkat kita hadir majlis ilmu, mudah-mudahan dosa kita, guru kita, jiran kita seberataan diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala daripada segala dosa.